mwakutete koera goteba ng'ambia muna bamuntu baminto baikonge ba ekerenyo na ekerenyo ward yonsi pi ng'ambia muna ase obokoreri ng'ambia muna ase ogwancha kong'a ribaga koba omokoreri oino egento naye kobatebi nkeri ng'a ase obuya na ase chinguru Nyasaye natokonya naende mbuya mono ekero Nyasaye atokonya twarura ase obokong'u bono tobwaterane twensi tochamo twensi tobwaterane ase obokoreri obo ase okwagacha egwadi yaito twebe campaign twabwate tochamo ase obokoreri na tokore egasi gwenerete onkobasabere egisimasi ekiya naende omwaka omuya o 2026 bwa omorembe nobwo obwancha nobwo obogendereri ase obokoreri bore obuya otherwise ngoteba mbuya mono mwensi pi togoteba ng'a nkwang'ete inchuo bari bang'ete nabo batang'ete tobwaterane ase obokoreri ase okwagacha chisukuru chiaito ase okwagacha chibare chiaito oboremi bwaito na obokoreri bwa kera eng'encho ekiara Nyasaye na omuya yaya oyo obwate oyo otaete obwate egento ekiya kiokoragera tigaragere aende goti ntwarwara tiakera omobere pole ase eng'encho rende lakini ainyore ng'aki January nero nabana mbaro oh yes ntwatianigwa speaker nabanga togatianigwa nabachumba barenga ororo mbachete togatianigwa togakora bono na obokoreri gatigerende assembly ere recess mpaka itariki 11 February 2026 yaya obuya bwa Nyasaye nobonge ntwasaba ribaga na abanto bekerenya bagancha bagateba ng'a yaya cheremia ribaga eri twakoire ase obokoreri.